Malsawmna Daifim thlir tu zong le ngai thatu zong te Krisa mingin chibai kabu ka cheu voina kan ngai thak ho tur kan ngai tu ho tur Thupui ata na karon than chu Krista Rilru ti ani korin thon khat bung ni chang som paruk ilo chiarang tuin nge lalpa Rilru fretoa ama chu zirtir theyang keini ero chuan Krista Rilru kan pu ani Samuel pakhat bung som pathum chang som pali nima sela ilal na chu kin toang lalpa thupek che izom lo awangin lalpa chuan ama thinlung ang pumi azonga mi te chunga ho tu ni turin lalpan arua to ani atia tirkau te bung som pathum chang som ni panni tinani chu ason bo nu khan an lalatan davida asiam ta a pathianin chu mi thu chu hriatirin davida jesaya fapa kathin lung ang pumi ka charta ani chuan kadu zong ang apiang atiyang atia davida nun kan en hovanga davida kha anau pan lain anau pang fel tak ania tleiro lain tleirol fel tak aron ni chhozela ti chuan pa ani nuwa po chung ko tan ram tan mi thatak alani zela ti chuan lal ani nuwa po lal thatak alani le zelani ti kha achan chin kan thir chuan kan hmu ni Israel fatemel ma golia kha athata chu mi hnu chuan sipai tam takha an that zui bokani kha chu mi tuma ne na hla sa sipai te au hla kha ero kha chu lal sol atan kha chuan alung chiat thak ani mai thei solan asang athata davidan asing athat ti kha anral ne au hla ania chu au thoma wang chuan lal sola chu alung ni talowa alung oi talowa davida chunga chuan davidan ti sual engma aneilo ma se davida chunga khan sola alom lo leni achan chu anral ne ho ral be ho ne na hla an sak khan arilru athin lung atina ani ti chuan davida in chunga lalin chunga omlai in sola chuan feya kho lumatuma an beya banga kho buratuma ma se pathian ven himna awangin davida kha a himani ti kan hmu ni ta tang khan Rilru sola khan davida chunga engrilru nge aput davida khan sola chunga engrilru nge aput ti hi kan hmu chodon ani ti chuan davida chu atlan chia lalin tha tumani ti a hriat chuan ram hnuaya thalera akala chu po chu sola chuan zui zelin tha tumin azong ani chu ti lai chuan pathianin davida kuta sola anda a davida khan voi duai lo tha na hun rem chang aneya ma se pathian hriak thi ani wangin anun na sola nun na kha azole thina ni asipai te kha chuan that mei se anti thina pathian aza ema wangin pathian hriak thi ani awangin davida khan pathian aza du tuka a khoi du lawani ti kha kan bible kan mu bokani
Davida ka Krista Rilru ang nei ve Krista Rilru pu ania eng Rilru tak nge Davida chuan an nei ti kha kha thon thu tang khan kan the thei ome chu ta kan mu chu sol khan tha atuma ave a amaro chu Davida in ti le du na thin lung apu velo chu Krista Rilru aput ania mi te an sual na anga phuba ala du lo kha ani pani na chuan achunga anti sual angemo an hil ti sual anga rong taka phuba lak du na kha hetilaya hian an nei lo ani ti kha kan mu bok ani Absaloma kha apa laka ahela ti chuan Davida laka ahel khan Jerusalem kha lamai thei din muna han ron ding chho deuh ni in lang boka sipai tha ne na ron chak chho em a ti chuan Davida ka afapa laka ahim thei nan ti in a ho tenen Jerusalem an chua sana konga an ka lain sola chung te zinga mi gera fapa aming simeya alo chuaka ati an chelo chung zelin alo chuaka Davida kongkal lai chu an chia alo lo ani ti chu mai chu ni lo Davida chu lungin ron deng boka lal Davida chia lo zong te po chu tiang tho chu na nia mi pui zong le sipai huai sen zong te chu ading le veilama an omani simayan an chia lo chugin heti hian ron ti le nga la nang kha kalbo dai ro nang thi sen chu mang le belela mi hring pa tin an chia ron lo ani Zeruya fapa abisaya chuan lal Davida hne na enga tinge he ui thi son hian lalpa kan pu chu an chia alo mai ni alu kavatan mai te ang tin tharuma beilet atumani ma selal chuan engtin nge ti nangni Zeruya fapa te u nangni hian milo hriat sak tur enge om lalpan na hne na Davida an chia lo ro ati ani thesin chu tiang ani chuan an chia chumin lo mai ro se ti in Zeruya fa te chu azil ta zo khani ole heta tang hian chu ni Krista Rilru chu keini hian Davida ton angka kan tong ve lo mai thei kan tong ve mai thei bok tong ve ta ila eng Rilru nge kan putang ti le du na thin lung phubalak du na thin lung kan pu mai thei Davida ero khachuan Krista Rilru apua aput awangin ti le du na anei lo Davida khan Krista Rilru aput angkha keini po hian kan pu ve thei chu enge ti le du lo na thin lung be le du lo na thin lung ngai dam mia na thin lung hi Krista thin lung ania Davidan chu Rilru apuang chuan keini po hian kan pu ve thei ani athu kan soilal pan mal som ro se